цәгьоуп уҳәара. О, адукат, адукат. Амала иара исоур, нас ибасҳәо. Ой, ишԥабасҳәари, абри аамҭала зны абарҭ, абри ацәа иалху акурткақәа модан. Даара схы аџьабаа сырбеит, аха абри ацәа иалху курткак аасымхәеит. Цасҳәа зегьы рҽахыршьуаз, зегьы ихашҭыз азыҳәа. Ари интернет амцахәыцәа сыздыруам, уажәшьҭа макьана исымаӡам, егьыҟасымҵар ҟалап. Сара исхәмаруа аспектакльқәа зегьы рҿы иқәзыргылоз Валери Мхал-иԥа иоуп. Валери Мхал-иԥа иқәиргылоз непоплановк царатәы ахаан ҟалашьа амаӡам. Мамоу. Мамоу, ароль аԥсы ҟаҵаны ибзианы сахьаркрыла иҟауҵазар, агәаҵәа ӷразар, ашьа амазар, ада амазар, зыԥсы ҭоу аԥҵамҭа актиор иԥсҭазаараҿы есыҽны дыхәмарцыԥхьаӡа есыҽны ҿыцк аанартәоит. Адукатцәа абри, адукат, адукат, ауаа зыхьчоз. Абри актиорреи, нас абри адукатреи, нас абри ажурналистрегьы уамакала исҭахын, аха, ну, иҟалап, садукатхар. Сыздырӡом, сыздырӡом. Саныхәыҷыз абри ақыҭаҿ саныҟаз, ҳара ҳаиҭымцәаны ҳааӡан, абри Брежнев иԥсы нҭаз амашьына сзааихәанда ҳәа шаҟантә анцәа сиҳәоз бдыруа, аха ҳампалгьы сигәаламшәеит. Амала иара исоур, нас ибасҳәоит. Уи цәгьоуп аҳәара, уажә са сзакәу егьи ҳәа ахырҽхәара салагар бҿаԥхьагьы, зегьы заҳауа зегьы ԥхашьараҵәҟьоуп. Егьыс уажә схы сзырҽхәом, сҭамзааит, уажә абас сыҟоуп, абас сыҟоуп, егьуп ҳәа. Соура сыҭбаара заҟароу, егьи сдыррагьы ҳәа уи сзалагом. Ну, ус абарҭ аҿарагьы инаҟарҵоуп, аха сара зегь реиҳа исгәаԥхо, абри абазар аҿума, аулица аҿума, ақыҭантәи иаазгаз абарҭ ауаа напхыцла, акрызуа напхыцла, акрызфо рыцҳа, схы иаҭәҳәаны акрызфо, абарҭ ателевизорла шәанаабо шаҟа ҳгәы иаахәогьы рҳәо, убри еиҳау акымзарак ыҟам.